пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелле. Ҫак ҫӗре эсир пӗлетӗр-и? Ватӑ та вӑл, ӗмӗр ҫамрӑк та. Уявра уяв ку ҫӗршывра ӗҫӗпе хускатӗ вӑл тӑва. Кам-ха, кам ҫак халӑха пӗлет? Вӑл 100 000 сӑмахпала пуплет, 100 000 юрӑ ҫемӗ кӗвӗлет, 100 000 тӗслӗ тӗрӗ вӑл тӗрлет. Килсе курӑр, йӑлт сирӗнпеле хатӗр эп тӗрӗслеме пӗрле. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай шӑрҫаланӑ йӗркесене ахальтен аса илмерӗмӗр паян. Ку эрнере Чӑваш Ен тахҫанах кӗтнӗ куна паллӑ турӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӑван ҫӗршывӑмӑр пӗр ӗмӗр тултарчӗ. Малтанласа палӑртнӑ уяв йӗркине паллах улшӑнусем кӗртме тиврӗ. Хӑш-пӗр пулӑмсем интернет уҫлӑхне куҫрӗҫ, теприсене вара каяраха ҫурла уйӑхне куҫарнӑ. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш Енӗн ҫӗр ҫулӗ пирки тепре те аса илӗпӗр-ха. Республика кунӗнче паллӑ пулӑмсем пулчӗҫ. Ҫӗнӗ объектсем хута кайрӗҫ, савӑнӑҫлӑ самантсем те чылай пулчӗҫ. Наци телекуравӗ вара тӗп ӗҫ-пуҫа яланхиллех тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Кӑҫал ку уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Сумлӑ уявӑн пысӑк пайӗ Хӗрлӗ Чутайра иртрӗ. Унтан манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова хыпарлать. Ҫӗр ҫулхи уяв савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ самантсемпе, ҫавӑн пекех тавракурӑма аталантаракан ӗҫ-пуҫпа асра юлӗ. Хӗрлӗ Чутайсемшӗн вара паянхи кун уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Район центрӗнче Ҫӗнтерӳ тӳремӗ хута кайрӗ. Кунтах Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ фонтан шӑнкӑртатма пуҫларӗ. Фонтан варринче икӗ кӑвакарчӑн. Тӑнӑҫ пурнӑҫ палли. Республика ертӳҫи Олег Николаев кунти илемпе киленнӗ май пурнӑҫланӑ ӗҫсене пысӑка хурса хакларӗ. Курӑнать ӗнтӗ, ҫакӑнта тунӑ ӗҫсем Хӗрлӗ Чутай пространствине, Хӗрлӗ Чутай пурӑнакан вырӑнсене, ҫыннисем пурӑнакан вырӑнсене пачах палламалла мар ылмаштарнӑ. Унсӑр пуҫне курӑнать, ҫакӑнта килнӗ ҫынсем, вӗсем сахал пулсан та вӗсен куҫӗсем йӑлтӑртатаҫ. Ҫавӑнпа та вот ҫавӑн пек ӗҫсем, паллах, хавхалантараҫ, малалла ӗҫлеме вӑй парса тӑраҫ. Кӑҫалхи уяв пӗрле пулма йыхравлать. Ҫут тӗнчере кӑткӑс лару-тӑру хуҫаланать пулин те ҫак уявра пӗрле сӑмах малти вырӑнта. Калӑпӑшлӑ ӗҫсене йышпа ҫеҫ пурнӑҫлама пулать-ҫке. Сывлӑхпа ҫӳрӗр. Юрий, тавтапуҫ. Пӗрле пулсан, пӗрле пулсан вара пӗтӗм ӗҫе тума пултаратпӑр. Пӗрле кӑна аваллӑха, хамӑрӑн историе упрама пултаратпӑр. Ҫак тӗллевпех пулас ӑру валли Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан тата Хӗрлӗ Чутай маттур халӑхӗ вӑхӑт капсули хурса хӑварчӗ. Хӑҫан та пулсан ачасем, мӑнуксем ҫак вӑхӑт савӑтне уҫса паянхи куна ырӑпа аса илӗҫ. Ҫакӑнтах ҫамрӑк ӑру валли пехил сӑмахӗсем те калӑпланнӑ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан пӗр-пӗрне тата ытти наци ҫыннисене хисепленӗ. Малашне те ҫак ҫулпах утса ырӑ йӑлана пӑхӑнма сӗннӗ ҫак асамлӑ савӑтри хутра. Малашне те тӑван енӗмӗре юратма, унӑн аталанӑвӗшӗн тӑрӑшма чӗнсе каланӑ. Ҫӗнтерӳ тӳремӗнчех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалланӑ палӑка та юсаса ҫӗнетнӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли аллея та кунта пурӑнакансене илӗртӗ. Кунтах ача-пӑча лапамӗсем, ашшӗ-амӑшӗ валли канмалли саксем вырнаҫтарнӑ. Спортпа туслисем те малашне кунтах вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Республика кунӗ тӗлне ҫакӑ сумлӑ парне пулса тӑчӗ, палӑртаҫҫӗ Хӗрлӗ Чутайсем. Тӗрлӗ ӗмӗрти пурнӑҫпа паллашма май паракан музей, ташлакан фонтан, чуна ҫӳҫентерекен аттракционсем. Ҫакӑ йӑлтах Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра пулӗ. Паллах, пӗр самантра ӳссе лармӗҫ вӗсем, ӗҫсем тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пыраҫҫӗ. Хальлӗхе строительсем Хӗрлӗ лапам реконструкцине вӗҫленӗ. Унти тӗп ӗҫсемпе Надежда Яковлева паллаштарать. Халӗ пирӗн мӗнпур ҫитменлӗхе палӑртса тӳрлетме май пур, терӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Ладыков лапамри ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарнӑ май. Анчах тӳрлетмелли тупӑнмарӗ. Ҫитменлӗхсене строительсем ӗҫленӗ вӑхӑтрах пӗтерсе пынӑ. Акӑ шахмат вӑййин лапамне вырнаҫтарма сӗннӗ те гранит плитасем сарнине пӑхмасӑр хӑшӗ-пӗрне хурипе улӑштарса шахмат хӑми туса хунӑ. Строительсен ӗҫӗн пысӑк пайне ахаль ҫынсем курмӗҫ, вӑл ҫӗр айӗнче. Кунта мӗнпур коммуникацие улӑштарнӑ. Ҫутӑ пралукӗсем те халӗ кӳлемӗшпе, уявсенче салютпа киленме чӑрмантармӗҫ. Йӑлтах ҫӗр айӗнче. Хула ҫыннисем лапамри йывӑҫсене каснипе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтернӗ. Юсавччен кунта хӗрӗхе яхӑн йывӑҫ ӳснӗ. Олег Ладыков часах кунта малтанхинчен те симӗсрех пулассине пӗлтерчӗ. Кӗркунне 200 йывӑҫпа пине яхӑн тӗм лартӗҫ. Вӑй лапамӗ те ачасене йышӑнма хатӗр. Унӑн никӗсӗ ҫемҫе пулнӑран ӳксен те ыраттармӗ. Хӗрлӗ лапам ҫынсене йышӑнма пуҫласан кунта велосипедсемпе самокатсем тара паракан вырӑнсем ӗҫлӗҫ. Хӗрлӗ лапамра музей та пулӗ. Кунта республикӑри тӗрлӗ управӑшсенчен экспонатсем вӑхӑтлӑха илсе килӗҫ. Унсӑр пуҫне Хӗрлӗ лапам историйӗпе те паллашма пулӗ. Виртуаллӑ куҫлӑх тӗрлӗ ӗмӗрсенче кунта мӗн пулнине кӑтартса парӗ. Тӗрлӗ кӗвӗпе ташлакан тата тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑпа ҫутакан фонтан хатӗр. Унпа ҫитес вӑхӑтра киленме пулӗ. Республика кунӗ вӑл юрӑ-ташӑ кӑна мар. Канашсемшӗн те ҫак кунсенче пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем чылай пулчӗҫ. Индустри паркӗнче кӑвак ҫулӑм ҫутӑлчӗ, унта холодильниксем тӑвакан ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак ҫӗнӗлӗхсене республика ертӳҫипе пӗрле курса килчӗ. Канаш хулинчи индустри паркне кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерес ӗҫе Шупашкарти газ валеҫекен «Газпром» пӗрлешӳ пурнӑҫланӑ. Район администрацийӗн ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса пӗрлешсе вӑй хуни палӑртнине йӑлтах кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме май панӑ. Ҫӗр айне вырнаҫтарнӑ ҫӗнӗ газ пӑрӑхӗ 9 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлать. Вӑл Канаш хулипе Тӑвай районне те кӑвак ҫулӑмпа лайӑхрах тивӗҫтерме пулӑшать. Тӗрлӗ вариантсем шыраса тупнӑ. Тӗрӗсен каласан, эпир тӑрӑшни любой вариантпа ҫав ӗҫне вӑхӑтра туса пӗтермелле. Тунӑ тавтапуҫ пурне те пирӗн ӗҫлекеннисене. Палӑртнӑ кун индустри паркӗнче тепӗр савӑнӑҫлӑ пулӑм та пулса иртрӗ. Кунта ресторансемпе кафесем, аптекӑсем валли холодильниксем тӑвакан ҫӗнӗ производство хута кайрӗ. Индустри паркӗнче хӗрӳ ӗҫ тапхӑрӗ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Кунта 48 ҫын тӑрӑшать. Заводӑн пӗрремӗш продукцийӗ пӗр-пӗринчен калӑпӑшӗпе, температура виҫипе, усӑ курас тӗлӗшӗпе уйрӑлса тӑракан 12 тӗрлӗ сивӗтекен шкап. Ҫулталӑк вӗҫне холодильниксен шутне 40-е ҫитересшӗн. Завода пӗтӗмпех хальхи технологисене тӗпе хурса ҫӗкленӗ. Кунта кирек мӗнле бизнес та хӑвӑрт та ӑнӑҫлӑ аталанма пултарӗ. Инвесторсемшӗн ҫӑмӑл йӗркесем туса панӑ, тупӑшран тӳлекен налук процентне чакарнӑ, вӗсене пурлӑхпа ҫӗр налукӗнчен хӑтарнӑ. Кунсӑр пуҫне производство пӳлӗмне тара илекен хӑйӗн ӗҫне коммуникаципе тивӗҫтернӗ хатӗр инфратытӑмлӑ лапамра пуҫарма пултарать. Хальлӗхе индустри паркӗнче 3 резидент анчах-ха. 2027 ҫул тӗлне кунта 17 пӗрлешӳрен кая мар ӗҫлесе кайӗ. Ҫӗршыври ытти тӑрӑхсен йышӗнче палӑрса тӑрас тесен, паллах, республикӑн хӑйӗн аталану ҫулне тупмалла. Ҫавӑнпах ӗнтӗ Чӑваш Енӗн пилӗк ҫуллӑх планне хатӗрлеме йышӑннӑ та. Уяв кунӗнче унпа экономикӑн аслӑ канашӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Халӑх хуҫалӑхӗпе ҫынсен пурнӑҫне аталантарас тӗллевлӗ ҫакнашкал пысӑк программа иртнӗ ҫулсенче пулманччӗ-ха. Унта республика малашӗн пур енне те палӑртнӑ. Программа хатӗрлес ӗҫе Чӑваш Енри специалистсем кӑна мар, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи паллӑ экспертсем те хутшӑннӑ. Халӑх хуҫалӑхне аталантарас тата ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑлатас тӗллевлӗ ҫакнашкал пысӑк программа иртнӗ ҫулсенче пулман. Унта республика малашӗн пур енне те палӑртнӑ. Программӑна хатӗрлеме Чӑваш Енри специалистсем кӑна мар, ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи паллӑ экспертсем те хутшӑннӑ. 30 ытла ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ 500 яхӑн сӗнӳ канаш пулнӑ. 2024 ҫулччен тумалли ӗҫсем кашни ялпа хулана пырса тивеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӑна ҫынсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса сӳтсе явмалла, терӗҫ экономикӑн аслӑ канашӗн ларӑвӗнче. Кун валли тепӗр уйӑх уйӑраҫҫӗ. Муниципалитет пуҫлӑхӗсен программӑра палӑртнине халӑх патне ҫитермелле, ун хыҫҫӑн вара пурнӑҫа кӗртме те юрать. Программӑра палӑртнӑ тӑрӑх ҫитес 5 ҫулта 300 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫланмалла, индустри паркӗсем уҫмалла. Ку ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме те пулӑшӗ. Сӑмах май, халӗ Чӑваш Енри 70 000 ҫын республика тулашӗнче ӗҫлет. Вӗсене те тӑван ҫӗре, тӑван киле таврӑнма пулӑшмалла. Ҫирӗм тӑваттӑмӗш валли тӗпрен ӗҫлесе пӗтересшӗн, ҫак программӑна ҫирӗплетесшӗн, вара малалла ӗнтӗ ӗҫле пуҫлӑпӑр ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртесси пирки. Анчах та каласа хӑварас килет, паянхи правительство ӗҫӗнче ҫак паянхи каланӑ нумай ыйтусем ӗҫре. Хуть те мӗнле тарӑнӑн сӳтсе явсан та ҫак программӑна эп хам ӗненсе тӑрап. Тепӗр 2 ҫултан, тепӗр 3 ҫултан пирӗн майсем, пирӗн пурнӑҫа кӗртмелли пултарулӑхсем тата ӳссе каяҫ. Мӗншӗн тесен эпир паянхи кунран, паллах, 3 ҫулхи горизонта курса тӑраймӑпӑр. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак ӗҫ чарӑнмӗ нихҫан та. Ҫавӑн пекех экономикӑн аслӑ канашӗн ларӑвӗнче Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнӑ тӗле кӑларнӑ маркӑна ятарлӑ штемпельпе паллӑ турӗҫ. Республикӑн гербӗ регионӑн паллӑ вырӑнӗсемпе чӑваш эрешӗллӗ маркӑсене 27 000 экземплярпа кӑларнӑ. Сӑмах май, почта маркисем ҫинче Чӑваш Ен 5-мӗш хут тухать. Тӑван республикӑна халалланӑ маркӑсем халиччен 1933-мӗш, 1960-мӗш, 70-мӗш тата 2000-мӗш ҫулсенче тухнӑ. Республика кунӗ епле иртни ҫинчен паянхи кӑларӑмра татах та каласа кӑтартӑпӑр-ха. Хальлӗхе вара урӑх ыйтусем пирки калаҫма сӗнетӗп. Ку эрнере Раҫҫейре сасӑлав пуҫланчӗ. Халӑх ҫӗршывӑн тӗп саккунне кӗртес текен улшӑнусем пирки хӑй шухӑшне пӗлтермелле. Ҫӗнӗлӗхсем унта чӑнах та чылай. Тӗпрен илсен вӗсем ҫынсен кулленхи пурнӑҫне пырса тивеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах патшалӑх ертӳлӗхӗн ӗҫне улӑштаракан самантсем те пур. Сасӑлав кӗҫнерникун пуҫланчӗ. Сывлӑх сыхлавӗн йӗркине пӑхӑнма меллӗ пултӑр тесе ӑна пӗр эрнене тӑсма йышӑннӑ. Олег Николаев суйлавҫӑ сасӑлав лапамне пирвайхи кунах ҫитсе килчӗ. Республика ертӳҫи патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ суйлав участокне кайма ирӗк илнӗ. Ҫапла майпа Олег Николаев Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вырнаҫнӑ лапамра сасӑларӗ. Ытти участоксенчи пекех кунта та сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Кашни суйлавҫа пӗр хутчен тӑхӑнмалли маска, перчетке, ручка тыттараҫҫӗ, дезинфекци ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Тӗп сасӑлав кунӗччен, утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен суйлав участокӗсенче бюллетень ямалли пӗрер ешӗк ҫеҫ ларӗ. Сасӑлав комиссийӗн пайташӗсенчен аякрах пукансем вырнаҫтарнӑ. Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен документа та алран алла памаҫҫӗ, уҫса кӑна кӑтартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сасӑламалли кабинӑсем те хальхинче хупӑ пулмаҫҫӗ. Олег Алексеевич Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн мӗншӗн сасӑланине те палӑртса хӑварчӗ. Ҫак Конституцинче питӗ кирлӗ ылмашӑнусем. Калас пулать, 93-мӗш ҫултанпа пирӗн пурнӑҫ питӗ нумай самантпа ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ условийӗсем те ылмашӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак Конституцинче пӗрремӗш пирӗн патшалӑхӑн хӑйӗн харпӑрлӑхне ҫирӗплетес пирки улшӑнусем. Кашни ҫынна валли, уна валли тӗрлӗ енлӗ гарантисене ҫирӗплетсе хӑварас енӗпе ҫырнӑ нормӑсем пур. Ку нормӑсем, ӗнтӗ, паллах, пӗрремӗш социаллӑ гарантисене ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни ҫынна унӑн енчен те вӑл тӗрлӗ халӑх представителӗ пулсан хӑйӗн чӗлхине тата культурине аталантарма гарантине ҫирӗплетсе хӑварать. Тата сывлӑх енӗпе, вӗрентӳ енӗпе, ытти пирӗн пурнӑҫра кирлӗ япаласене аталантарма май пама ҫирӗплетсе хӑваракан нормӑсем ҫак законопроектра пур. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пӗрремӗш кунах сасӑлани ыттисемшӗн те ырӑ тӗслӗх пулчӗ пулас. Суйлав участокӗсене халӑх тӑтӑшах килсе тӑрать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем чылай ҫӗре ҫитсе курчӗҫ. Суйлавҫӑсен йышӗнче эпир пурте лайӑх пӗлекен хисеплӗ ҫынсене те тӗл пулчӗҫ вӗсем. СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлевпа РСФСР халӑх артистки Нина Яковлева хӑйсен шухӑшӗсене 1934-мӗш суйлав участокӗнче палӑртрӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗп саккунне улшӑнусем кӗртни кирлине калаҫҫӗ вӗсем. Хӑйсем культура тытӑмӗнче ӗҫленипе искусствӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусем пӑшӑрхантарнине пытармарӗҫ вӗсем. Тӗп саккунри улшӑнусемпе халӑхсен культура хӑйне евӗрлӗхне тата еткерлӗхне патшалӑх упрӗ. Паллах ӗнтӗ, мана питӗ кӑсӑклантарать халӑхсен шӑпи, ҫав вӑхӑтрах чӑваш шӑпи, чӑваш чӗлхи. Хальччен те пулнӑ Конституцире вӑл йӗркесем халӑхсен шӑпи пирки, халӑхсен пурнӑҫӗ пирки, вокалӑхсем пирки ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ вырӑс чӗлхипе тан туса палӑртса ӗнтӗ тепӗр хут ку сӑмаха тапратнӑ, ӑна хут ҫине ҫырнӑ ӗнтӗ. Кирлӗ тесе шутлап, мӗншӗн тесессӗн мана пӑшӑрхантарать. Чӑваш чӗлхин вӑйӗ ан чактӑрччӗ. Вӑл каланипе пӗтӗмпех килӗшетӗп, паллах. Тата ҫак мана кунта ытларах ҫак ҫӗршыв саланса ан кайтӑр. Ҫавӑ мана питӗ чӗре патне пырать. Мӗншӗн тесен эпир куртӑмӑр ӗнтӗ, мӗн пулса иртрӗ пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫак улшӑнусем халӑха тӑнӑҫ пурӑнма майсем туса парассине шанаҫҫӗ Яковлевсем. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе сасӑлав участокӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Ҫынсене пӗр хут усӑ курмалли хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, маскӑпа, перчеткепе тивӗҫтереҫҫӗ. Ытти чухнехи пек кабинӑсене карталаман, ручкӑсене те кашнине параҫҫӗ. Алӑсене дезинфекци тума та май пур. Урайӗнче ятарлӑ кӑтарту паллисем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем ҫынсене пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ аяккарах пулмаллине калаҫҫӗ. Кун каҫипе суйлав участокне темиҫе хутчен дезинфекци тӑваҫҫӗ. Пирӗн суйлав участокӗнче 2000 ытла суйлавҫӑсем. Суйлав участокӗ ирхине 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Суйлавҫӑсене лайӑх пултӑр тесе 3 мобильлӗ бригада йӗркеленӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакан ҫынсем суйлавҫӑсем патне 4 сехет хыҫҫӑн ҫитеҫҫӗ. Мобильлӗ ушкӑнсем ватӑ ҫынсем патне ҫитӗҫ. Ҫурт картишӗсенче сасӑлав пункчӗсем йӗркелӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшне кӗтмесӗрех пушӑ вӑхӑтра ниҫта каймасӑрах сасӑлама пулать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Ен кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли пӗрремӗш тапхӑра кӗнӗренпе пӗр эрне ҫитрӗ. Ҫак кунсенче темиҫе уйӑх хупӑ тӑнӑ пысӑках мар суту-илӳ вырӑнӗсем, ҫуллахи апатлану вырӑнӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Парксемпе скверсем уҫӑлчӗҫ. Тата мӗнле чарусенчен регион тухма хатӗр-ха ҫак кунсенче? Лару-тӑру пӗр эрнере мӗнлерех улшӑнчӗ? Кану лагерӗсем хӑҫан ӗҫлеме тытӑнӗҫ? Кун пирки Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлама йӗркеленӗ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Сӑмах Татьяна Раевская корреспондента. Паян Чӑваш Енре 58 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Чирлисен хисепӗ 4860 ҫынна ҫитнӗ. Кун каҫа ҫак чире пула 3 ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Кӑшӑллӑ вирусран пурнӑҫран уйрӑлнисем пӗтӗмпе 28-ӑн. Амак ҫаклатнӑ ҫынсен 40% тӗп хулара пурӑнать. Районсемпе илес пулсан Етӗрнере лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч. Ҫавӑнпа та унта тепӗр хутчен дезинфекци ирттересси пирки калаҫрӗҫ ларура. Красноармейски, Куславкка, Элӗк, Елчӗк тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчен ытти районсем тӗслӗх илме пултараҫҫӗ. Унта кӑшӑллӑ вируса сарӑлма парас мар тесе ҫине тӑрса ӗҫлени куҫ умӗнче. Пӗтӗмӗшле илсен лару-тӑру савӑнтарсах каймасть пулин те чирлекенсем ҫак вӑхӑтра сахалланнӑ. Анчах та иккӗмӗш тапхӑра хӑҫан кӗресси пирки калама йывӑртарах. Чарусене пӑрахӑҫламалли пӗрремӗш тапхӑрта вара улшӑнусем тата та пулӗҫ. Ҫапла малашне стадионсемпе футбол уйӗсем уҫӑлӗҫ, вулавӑшсем те халӑха йышӑнма тытӑнӗҫ. Хальлӗхе кӗнеке илмелӗх ҫеҫ кайма юрать. Вулав залӗсем кӑшт каярах уҫӑлӗҫ. Ҫӗнетсе юсанӑ хӗрлӗ лапам та кашниншӗнех уҫӑ пулӗ. Халӗ тӗп тӗллев – кӑшӑллӑ вирус сарӑлассине чакарасси, ку вара ҫынсенчен хӑйсенчен чылай килет. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пурин те ҫирӗп пӑхӑнмалла. Ача-пӑчан ҫуллахи канӑвӗ пирки калас пулсан, ашшӗ-амӑшӗ ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен ывӑл-хӗрне лагерьсене ҫырӑнтарма пултарӗҫ. Анчах та малтан каланӑ пек утӑ уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен уҫӑлмӗҫ вӗсем. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, лагерьсем утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Лару-тӑру улшӑнмасан икӗ смена йӗркелеме май килӗ. Вӗсенче вара 3000 ача хӑй сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курса юлмалла. Ҫакна тӗпе хурса тӑрӑшать ҫӗр ӗҫченӗ. Республикӑри пур районти уй-хирте те машина-трактор сасси кӗрлесе кӑна тӑрать. Халӗ хуҫалӑхсенче курӑк ҫулаҫҫӗ. 45 000 гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулнӑ та. Ҫакӑ палӑртнин 45% пулать. Хальлӗхе 30 000 тонна ытларах апат янтӑланӑ. Цифрӑпа пӑхсан ҫакӑ кирлин 30%. Куславкка, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫуррине хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсенче ҫенашпа ӗҫлеҫҫӗ. 20 районта 95 000 тонна ешӗл апат пур ӗнтӗ. Элӗк, Вӑрнар, Шупашкар, Елчӗк районӗсем ку енӗпе лайӑх ӗҫленине палӑртмалла. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче туса илекен ҫимӗҫсен регион тулашӗнче те хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра туса илекен тавара Коми тӑрӑхӗнче те ытларах курма пулӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Коми Республикин правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗпе, ял хуҫалӑх министрӗпе Анатолий Князевпа тӗл пулсан калаҫрӗҫ. Коми Республикин правительствин ертӳҫин ҫумӗ Анатолий Князев Чӑваш Енрен, Елчӗк тӑрӑхӗнчен. Анатолий Пантелеймонович Комипе Чӑваш Ен авалтанпах ҫыхӑну тытнине каларӗ. Ҫурҫӗрте чӑваш халӑхне ӗҫчен те пултаруллӑ пулнипе пӗлеҫҫӗ. Ӗлӗк нумайӑшӗ пирӗн тӑрӑхран унти шахтӑсене укҫа ӗҫлесе илме ҫӳренӗ. Хӑшӗсем унтах юлса ҫемье ҫавӑрнӑ. Паян та ҫыхӑну татӑлмасть. Коми Республики выльӑх-чӗрлӗх тытассипе палӑрать. Анчах вӗсен тӗш-тырӑ сахал. Ҫавна май пӗрчӗллӗ культурӑсене пирӗн республикӑран илсе каяҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах Коми пӑлан ӗрчетессипе палӑрать. 100 000 пуҫ ытла вӗсем унта. Ҫакна тӗпе хурсах ӗнтӗ пӑлан ашне республикӑна кӗртме калаҫса татӑлчӗҫ. Пӗр-пӗринпе ҫыхӑну тытмаллине, малалла та тачӑрах ӗҫлемеллине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ырларӗ. Пур ыйтӑва та тӗплӗн тишкерсе Комипе Чӑваш Ен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессипе килӗшӳ тумаллине те палӑртса хӑварчӗ. Росагролизинг пӗрлешӳ пулӑшнипе Канашри элеватор тӗпрен ҫӗнелет. Малашне унта пысӑк шайри технологисемпе усӑ курӗҫ. Таварсен пахалӑхӗ ӳснипе пӗрлех ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркелӗҫ. Юлия Адюкова корреспондент кун пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Канашри элеватор республикӑри ҫӑкӑр тӑвакан авалхи предприятисенчен пӗри. Ҫулсем иртнӗҫемӗн унӑн шалашӗ те, тулашӗ те юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫапах та инвесторсемпе строительство ӗҫченӗсем ӑна ҫӗнетсе хута яма шантараҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл ҫакӑнта Канаш элеваторӗнче ҫак туса пӗтермен элеватора, вӑл элеватора 1989 ҫулта тума пуҫланӑ, ҫакӑнта 93 ҫулта ӗнтӗ ӑна консерваци тунӑ. Вот ҫак элеватора туса пӗтерсе ӗҫе хута ямалла. Пробоотборник тетпӗр. лаборатори. Ҫав лабораторине ҫӗнетсе, ҫӗнӗ йышши оборудованисем илсе туса пӗтересси. Кӑна ӗнтӗ ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтереҫҫӗ. Элеватора пӗтӗмӗшле «Росагролизинг» агропромышленноҫ пӗрлешӗвӗ пулӑшнипе ҫӗнетсе хальхи йышши оборудовани вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Модернизаци тунӑ хыҫҫӑн унта ҫӗнӗ продукци кӑларма та пуҫлӗҫ. Росагролизинг хӑйӗнчен проект ӗҫӗсене те, строительство ӗҫӗсене тата пусконаладка ӗҫӗсене те укҫапа тивӗҫтерсе, вара ҫак завод ӗҫлесе кайсан продукцине илнӗ хыҫҫӑн ҫав тупӑшран эпир тӳлесе татма пултарӑпӑр ҫак инвестицисене. Предприятие ҫӗнетес тӗллевпе ял хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансем ҫул картти йӗркеленӗ. Унта усӑ куракан технологи тупӑшлӑ ӗҫленипе пӗрлех паянхи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене те тивӗҫтермелле. Ҫакна уйрӑмах пысӑк тимлӗх пуласса шантараҫҫӗ инвесторсем. Канаш тӑрӑхӗнче лизинг йӗркипе ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ ытти пӗрлешӳсем те пур. Акӑ Пионер хуҫалӑх та ҫак меслетпе агротехникӑпа пуянланнӑ. Ҫӗнӗ производствӑсем хута кайни республика экономикине аталантарма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Ҫут ҫанталӑк панипе йӑлтах усӑ курмалла тенине эпир час-часах илтетпӗр. Анчах та ку, паллах, таврари пуянлӑха тӗлли-паллисӗр пӗтермеллине пӗлтермест. Ҫут ҫанталӑка упрамалла, ӑна сыхламалла. Вӑл панӑ ҫимӗҫе хӑйне сиен кӳмесӗр кӑна усӑ курмалла. Шупашкарти ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокуратури тӑтӑшах тӑван тавралӑха вырӑна ҫитсе тӗрӗслет. Тӗрӗслеме Вӑрнар районне суйласа илни ахаль мар. 2012-мӗш ҫулта Кӗҫӗн Ҫавалра пулӑсем вилсе пӗтнӗ тӗслӗхе тупса палӑртнӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ шӗвӗ каяшсем тӑкса ҫут ҫанталӑка пысӑк сӑтӑр кӳнӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасан патӗнче Кӗҫӗн Ҫавалри шыва тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн аммиак хутӑшӗ нормативран 8 хут нумайрах пулнӑ. Санар шывӗнче вара хаяр шӑршӑллӑ газ нормӑран 500 хут ытлараха ҫитнӗ. Тӗрӗслев комбинат ҫут ҫанталӑк саккунне пӑснине кӑтартнӑ, ӑна пысӑк штраф тӳлеттернӗ. Каяш упрамалли савӑта ҫӗнетмеллине палӑртнӑ. Паянхи куна лару-тӑру улшӑннӑ. Ҫывӑх ялсенче пурӑнакансем хаяр шӑршӑ ҫуккине, тавралӑх сывалнине калаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗкӗ нумай кунта. Тӑрнисем те пур, капла вӗт кайӑккисем те нумай, чайкисем те нумай. Темле те. Пӗве пурри лайӑх. Ҫӳлте тата тепӗр пӗве, кунтан та пысӑккӑ. Ҫут ҫанталӑк сыхлав прокуратурин ӗҫченӗсем юханшывсенче чӗрӗ чунсем пуррипе ҫуккине тимлӗ тишкереҫҫӗ. Ку вӑл шывӑн кӑна мар, пӗтӗм тавралӑх тасалӑхне кӑтартакан паллӑ. Вӑрнарти комбинат вара хӑйӗн кӑлтӑксене пӗтернӗ иккен. Каяш пушатма ятарлӑ пӗвесем тунӑ. Сиенлӗ хутӑшсене шанчӑклӑ упрама май параҫҫӗ вӗсем. Ҫут ҫанталӑка упрас хаклас тӗллевпе темӗн тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫейре халӗ ҫулталӑк йывӑҫӗ конкурс пырать. 12 хӑйне евӗрлӗ истори енчен пӗлтерӗшлӗ йывӑҫа ятарлӑ комисси суйласа илнӗ. Чӑваш Республикин Ильинка вӑрман хуҫалӑхӗнчи сумлӑ юман та ҫӗршыври тӗп йывӑҫ ятшӑн кӗрешет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак конкурса йӗркелекен комисси ертӳҫипе Сергей Пальчиковпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри чи ватӑ юман Муркаш районӗнче ҫитӗнет. Тӗпчевҫӗсем ҫак капмарта тӗреклӗ йывӑҫ 369 ҫулта тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗн кӑна курман пуль вӑл хӑй ӗмӗрӗнче. Патша самани те тахҫанах арканнӑ, совет тапхӑрӗ те хыҫа юлнӑ. 24 метр ҫӳллӗш юман вара ҫаплах ҫирӗппӗн ӳссе ларать. Йывӑҫ вулли 2 метра яхӑн, юманӑн ытамӗ 5 метр ҫурӑ ытла. Чӑваш халӑхӗ юмана ӗлӗк-авалтанах хисепленӗ, чысланӑ. Ахальтен мар ҫемьере ачасем ҫуралсан вӗсем сывлӑх енчен ҫирӗп пулччӑр тесе юман ят панӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑваш халӑхӗ юманпа мухтаннине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах чылайӑшӗ йывӑҫ пирки пӗлмест-мӗн, ку енӗпе ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫӗршыври тӗп йывӑҫшӑн юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен сасӑламалла. Ҫакна тума йывӑҫсем чӗрӗ ҫут ҫанталӑк палӑкӗсем сайта кӗмелле. Кунта кашни йывӑҫпа тӗплӗнрех паллашма май пур. Хыҫҫӑн килӗшнӗ йывӑҫшӑн хӑвӑн сассуна памалла. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ пулать. Чӑваш Ен вара ҫак кун республика Пуҫлӑхне суйлать. Ҫавна май политика партийӗсен вырӑнти уйрӑмӗсем ертӳҫӗ пулма хӑйсен кандидачӗсене палӑртаҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей Олег Николаева шаннине пӗлтерет. Единая Россия партийӗн Чӑваш Енри хастарӗсем черетлӗ конференцине Мускаври ертӳҫӗсем те килсе ҫитрӗҫ. Партин тӗп канашӗн секретарӗ Андрей Турчак Единая Россия пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртнӗ проектсемпе паллаштарчӗ. Вӗсем Чӑваш Енре те ӑнӑҫлӑ пулса пыраҫҫӗ. Республика ертӳлӗхӗ малашне те парти программисем регион аталанӑвне ырӑ улшӑнусем кӳрессе шанаҫҫӗ. Халӑх хуҫалӑхне те, уйрӑм ҫынсен пурнӑҫне те. Олег Николаев парти конференцине хутшӑнакансене Чӑваш Республикин аталанӑвӗн программипе паллаштарнӑ май ҫакна. Ивановна уйрӑммӑн палӑртрӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗ республика Пуҫлӑхӗн суйлавӗнче шӑпах унӑн кандидатурине ырланине пӗлтерчӗ. Ку йышӑну вӑл партийӗн шалти регламенчӗпе палӑртса хунӑ япала, ҫавӑнпа та, паллах, эпир пӗрле ӗҫлеме яланах хатӗр. Каласа хӑварас пулать, унччен эпир Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче те пӗрле 3 ҫул ытла ӗҫленӗ, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн тӗрлӗ енлӗ ӗҫлес килӗшӳллӗ самантсем вот халь уже пурнӑҫа йӗркеленсе пынӑ, ҫавӑнпа малалла эпир нумай усӑ курма пултаратпӑр тесе шутлатӑп. Ҫапла, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсем ӗҫе кӳлӗнчӗҫ, суйлав кампанийӗ пуҫланчӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш кандидат, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Республикин кунне, автономи туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине суйлав комиссине документсем панинчен пуҫларӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев нумаях пулмасть вӑл е ку партирен мар, хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнасси пирки пӗлтернӗччӗ. Республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ кун Олег Алексеевич кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитерчӗ. Паспорт, аслӑ пӗлӳ илнине кӑтартакан диплом, регион ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫланине ҫирӗплетекен хушу тата ытти те. Комисси пайташӗсем ыйтнине регион ертӳҫи пурне те тивӗҫтерсе пычӗ. Олег Николаев суйлав уҫӑ та тӗрӗс пулмаллине палӑртать. Пур кандидатӑн та хӑйсем пирки каласа кӑтартма пултармалла. Ҫавна май кашни районпа хулара та халӑхпа тӗл пулмалли ятарлӑ лапамсем ӗҫлӗҫ. Ҫак ӗҫе вара республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ йӗркелесе пырӗ. Паллах, ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмест суйлав кампанийӗ. Темиҫе тапхӑрпа иртӗ вӑл. Сасӑсем пухмалла, телерадиоэфирта тӗллевсене палӑртмалла тата ытти те. Паллах, дебатсенче те, ман шутпа, пӗтӗм кандидатсен хутшӑнмалла. Эп хам енчен те ҫак дебатсенче хутшӑнма палӑртап хальлӗхе. Паллах, эп хам ӗнтӗ патшалӑх должноҫӗнче ӗҫлени пирки ӗҫсем те нумай пулма пултараҫ. Анчах та паянхи кун, паянхи шухӑшсемпе ҫав дебатсенче хутшӑнса хамӑн шухӑшсене пӗтӗм халӑха валли каласа парасшӑн ӗнтӗ ытти кандидатсемпех ҫынсем танлаштарса хӑйсен суйлавне хӑйсен суйлав шухӑшне йышӑнма пултарччӑр тесе. Олег Алексеевичшӑн ҫакӑ пӗрремӗш суйлав мар. Апла пулин те вӑл пӑлханнине пытармарӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫын пуласлӑх пирки шухӑшлать пулсан вӑй-хӑватне, шухӑшне пӗр ҫӗре пухса кирек епле ӗҫе те хӑвӑртрах та лайӑхрах тума пултарнине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлава хутшӑнма хӑйӗн кандидатурине хӑй тӑратнӑ Олег Николаева чӑн малтан Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем ырларӗҫ терӗмӗр. Тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей, Справедливая Россия парти пайташӗсем те пӗр шухӑшлӑ пулса Олег Николаева шаннине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак должноҫа ларнӑранпа 5 уйӑх ҫеҫ пулин те ун ӗҫӗсем курӑмлӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ ҫынсен кулленхи пурнӑҫне витӗм кӳрет. Кунта страховани пенсине инфляци шайӗнчен пысӑкрах виҫепе индексацилени те, сӑмах май ку ҫӗнӗлӗх 200 000 ҫынна пырса тиврӗ, пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене чакарманни те, кашни ял тӑрӑхне аталантарма ҫӗршер пин тенкӗ парса хавхалантарни те тата ытти те кӗрет. Малашне мӗн тума палӑртнине вара аталану программинче ҫырса кӑтартнӑ. Тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей партийӗн Чӑваш Енри хастарӗсен конференцине пуҫтарӑннисем хӑйсен программи те Олег Николаев тӗллевӗсемпе пӗрешкел пулнине палӑртрӗҫ. Олег Алексеевича эп 20 ҫул ытла паллап ӗнтӗ. Эпир вӑл пирӗн парти ертӳҫи пулса ӗҫлерӗ. Кашни выбортах пӗрле хутшӑнтӑмӑр. Руководитель пулма тивӗҫлӗ ҫын. Халӑх умӗнче ун авторитечӗ питӗ пысӑк темелле. Ман шутпа, Олег Алексеевич пирӗн Чӑваш ҫӗршывне малалла ертсе пырать пулсассӑн, ӑна халӑх суйлать пулсассӑн йӑнӑшмасть. Олег Николаев хӑйне шаннишӗн парти пайташӗсене тав турӗ. Манӑн хамӑн та хӑтлӑ та аталанса пыракан Чӑваш Енре пурӑнас килет терӗ вӑл. Родина партин Чӑваш Енри хастарӗсем те хӑйсен конференцине ирттерчӗҫ. Вӗсем те авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Олег Николаевӑн кандидатурине шаннине, ырланине пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулас текен ытти кандидатсем те кирлӗ хутсене республикӑри тӗп суйлав комиссине ҫитерме пуҫларӗҫ. Раҫҫей патриочӗсем парти Сергей Матвеева Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма сӗнет. Эпӗ 39 ҫулта. Эпӗ Шупашкар районӗнче ҫитӗнсе ӳснӗ, Шупашкар районӗнче шкул пӗтернӗ. Эпӗ Патриоты России партийӗнчен Шупашкар районӗнче депутат. Паспорт, аслӑ пӗлӳ илнине кӑтартакан диплом, мӗнле тупӑш тухни тата ытти те комисси пайташӗсем ыйтнӑ хутсене кандидат йӑлтах тӑратрӗ. Сергей Матвеев суйлавпа ҫыхӑннӑ пур ӗҫ-пуҫа та уҫӑ та тӗрӗс йӗркелессине каларӗ. Паллах, ытти кандидатпа дебатсене хутшӑнассине те асӑнчӗ вӑл. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗ ҫак эрнере ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш кандидат хучӗсене те йышӑнчӗ. Ку вӑл хӑйне хӑй суйлава кӑларнӑ Юрий Шакеев. Вӑрҫӑ ветеранӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Уйрӑмах пӗччен пурӑнакансем пысӑк тимлӗхре. Вӗсен ҫурт-йӗрне юсассине те патшалӑх хӑй ҫине илет. Тӗслӗхрен, кӑҫал Шупашкарти Ленин районӗнче вӑрҫӑ паттӑрӗсем пурӑнакан 3 хваттере ҫӗнетеҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗнче кӑна мар, кашни кунах астуса тӑмалла теҫҫӗ хула ертӳлӗхӗнче тӑрӑшакансем. Иртнӗ 3 ҫулта тӗп хулари Ленин районӗнче пӗччен пурӑнакан 18 ветеранӑн хваттерне юсаса ҫӗнетнӗ. Ку ҫулта Ленин администрацийӗ 3 квартира ветерансене ремонт тӑвать. Укҫине юсав валли хула администрацийӗ пире парать та эпир аукцион урлӑ, подрядчик урлӑ вӗсене ремонт туса паратпӑр. Малтан кашни ветеран пурӑнакан хваттерте юсав ӗҫӗсен калӑпӑшне тата ӑна хӑҫан пурнӑҫлассине палӑртнӑ. Ҫакна йӑлтах кил хуҫисен кӑмӑлне кура тӑваҫҫӗ. Сӑрӑсен тӗсне те, ыттине те пӗрле сӳтсе яваҫҫӗ. Палӑртнӑ хваттерсенче урай мачча, стенасене ҫӗнетнӗ, алӑксене улӑштарнӑ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене те юсанӑ. Пӗтӗм ӗҫе пурнӑҫлама 350 000 тенке яхӑн укҫа тухса кайнӑ. Юсаса ҫӗнетнӗ хӑтлӑ хваттерсем ветерансене ырӑлӑх туйӑмӗсем парнелессе шанаҫҫӗ ӗҫченсем. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ҫемьесене тепӗр хут хушма тӗрев памалли пирки каларӗ. Унпа килӗшӳллӗн 3 ҫула ҫитмен шӑпӑрлансемшӗн 5 000, 16 ҫула ҫитмен ачасемшӗн 10 000 тенкӗ парӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫипе Роза Кондратьевӑпа тӗл пулчӗ. Хушма укҫана илме ниҫта кайма та, нимӗн ҫырма та кирлӗ мар. Нухрата ҫу, ҫӗртме уйӑхсенче ҫырнӑ заявленипех параҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, 3 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесене ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен 5 000, 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 000 тенкӗ парса пулӑшнӑ. Пирӗн республикӑра ҫак ҫӑмӑллӑхпа чылай ҫемье усӑ курчӗҫ. Пӗтӗмпе ҫак ҫемьесенчен те 3 ҫула ҫитмен ачасем 36 500 ӗнтӗ, 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитменнисем 189 000 ачана эпир ҫак пулӑшӑва куҫарса патӑмӑр. Пирӗн палӑртнӑ тӑрӑх пӗтӗмпе ҫак укҫана ӗнтӗ 232 000 ача тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та сӗнес килет, ку ӗнтӗ питӗ палӑрмаллах пулӑшу. Ку таранччен эпир ҫемьесене 2 миллиард та 450 миллион ӗнтӗ пулӑшу патӑмӑр ҫак майпа. Юлашки указпа килӗшӳллӗн тата 2 миллиард та 350 миллион патне ӗнтӗ пулӑшу пулмалла. Республика ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗ ҫӗнӗ ертӳҫӗллӗ пулчӗ. Малалла тилхепесене Наталья Николаева тытса пырӗ. Ку йышӑнӑва пӗрлешӳн пайташӗсем черетсӗр ирттернӗ 19-мӗш съездра ҫирӗплетрӗҫ. Аслӑ канашра Алексей Зотиков корреспондент пулчӗ. Хӗрарӑмсен канашӗ юлашки 3 ҫулта 15 проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче килти килӗшӳ чӑн-чӑн телей, тимлӗхпе сыватни, Чӑваш Ен халӑхпа культура пӗрлешӗвӗн вӑйӗ проектсем, халӑх йӑли-йӗркине упрасси тата вӗрентесси, курав тата ытти те. Вӗсем пурте ҫемье пуянлӑх пулнине ҫирӗплетекен, ӑна упрама хистекен ӗҫсем. Пирӗн республикӑра питӗ хастар хӗрарӑмсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ проектсене хутшӑнса ҫемьесене, чирлӗ ачасене, инкеке лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвне 5 хулари тата 21 районти канашсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем 500 ытла хӗрарӑм канашне пӗрлештереҫҫӗ. Ҫемье пӗлтерӗшне ҫӗклесси, хӗрарӑмсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатасси, вӗсен прависене тивӗҫтересси, обществӑра унӑн пӗлтерӗшне ӳстересси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Ҫак ӗҫе малашне Наталья Николаева йӗркелесе пырӗ. Пухура ӑна канаш ертӳҫи пулма суйларӗҫ. Паян эпир ҫӗнӗ руководителе суйларӑмӑр. Вӑл Николаева Наталья Алексеевна, питӗ активлӑ хӗрарӑм, тӗрлӗ проектсен авторӗ. Ҫав вӑхӑтрах малалла хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ мӗнле ӗҫлесси пирки калаҫрӑмӑр. Хамӑр умра лартнӑ тӗллевсене эпир пурне те пурнӑҫа кӗртессе шанатпӑр. Ҫавӑнпа та пире ҫак ӗҫсе туса пыма Олег Алексеевич Николаев пулӑшать. Влаҫ органӗсем, муниципалитетри руководительсем пире пурте пулӑшса пыраҫҫӗ. Пухӑва хутшӑннӑ Олег Николаев хӗрарӑм кил тӗрӗшре ҫеҫ мар, тӗрлӗ тытӑмра та, политикӑра та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунине каларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче арҫынпа танах тӑшмансемпе кӗрешнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тӑван ене ҫӗкленӗ. Паян та вӗсем заводсем те ертсе пыраҫҫӗ, ачасене вӗрентеҫҫӗ, общество ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Хӗрарӑмсен канашӗн хастар пайташӗсене Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Республика кунӗнче наци телерадиокомпанийӗ нумай ӗҫ-пуҫа тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Аякра пурӑнакан чӑвашсем вара пирӗн эфира тухса халӑха уявпа саламларӗҫ. Ҫапла майпа эпир ҫӗршывӑн тата тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче йӑхташсем еплерех пурӑннине пӗлтӗмӗр. Телекӗпер пулӑшнипе эпир Мускава ҫитсе килтӗмӗр. Мускавра питӗ аван пурӑнатпӑр. Мускавра чӑвашсем питӗ нумай пурӑнаҫҫӗ. Питӗр хулинче пултӑмӑр. Юлашки вӑхӑтра ҫак ик-виҫ ҫул хушшинче эпир пысӑк ӗҫсем турӑмӑр. Унпа мухтанма та юрать пуль тетпӗр. Ҫӗпӗрти чӑвашсемпе калаҫрӑмӑр. Радиона и телевизорсем куратпӑр. Нумай районсенче халь питӗ лайӑх. Сарӑ ту ҫине улӑхрӑмӑр. Хаваспа калаҫас килет сирӗнпе, курас килет. Унтан вара тӗнче касса ҫӳрерӗмӗр. Эстони, Греци. Нумай ҫул хушши ют ҫӗршывра пурӑнатӑп пулин те тӑван кил, тӑван ял, тӑван ен яланах асӑмра. Франци, Германи, Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсем. Пирӗн тӑван ҫӗршыв, тӑван вӑл пурри чуна ӑшӑтать. Уяв пулсан та пирӗн калаҫу ытларах ӗҫ пирки пулчӗ паллах. Чӑн малтан пире аякри чӑвашсем тӑванлӑх туйӑмне еплерех упрама пултарни кӑсӑклантарчӗ. Олимп кунӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Ен 100 ҫул тултарас умӗн Шупашкарта Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗ ҫумӗнчи хоккей вӑййин регионти центрӗ уҫӑлчӗ. Спорт пурнӑҫ норми федераци тата регион проекчӗсен шайӗнче хӑпартнӑ кермене уҫнӑ ҫӗре видеокӗпер мелӗпе Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Олег Матыцин та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре хоккей вӑййин пуласлӑхӗ пысӑк. Ҫак ҫӳллӗ патвар яшсем Раҫҫей шайӗнчи чылай ӑмӑртура пулса курнӑ. Пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑннӑ. Халӗ республикӑра ҫамрӑксен хоккей лигине уҫасса кӗтеҫҫӗ вӗсем. Кунашкал спорт керменӗнче вара ӑсталӑха туптама та, тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме те май пур. 4 000 тӑваткал метра мӗн кирлине пӗтӗмпех пӗр ҫивитти айне вырнаҫтарма пултарнӑ. Пӑр арени, куракансем валли 228 вырӑнлӑ трибунӑсем, тренажерсем, вӗрентӳ класӗсем тата ытти кирлӗ пӳлӗмсем те пур кунта. Паллах, ҫакӑн пек илемлӗ те хӑтлӑ спорт керменӗсем уҫӑлни питӗ хавхалантарать тата савӑнтарать. Мӗншӗн тесен ҫак керменте паян калас пулать, ачасем, ачасем кӑна мар, аслисем те хоккейпа кӑна мар тата тӗрлӗ ытти методика хоккей аталанас енӗпе ӗҫсем ирттерме пултараҫ. Кунти хулари спорт аталанӑвӗсӗр пуҫне ҫакӑнта ялсенчи чӑн малтанах тренерсем килсе вӗренме пултарӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен хоккей аталантарӑвӗ тӗрлӗ енлӗ майӗсене туптама пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне, паллах, ачасене илсе килсе ҫакӑнта мастер-классем ирттерме те май пулӗ. Сусӑрсем пирки те манман, вӗсене те меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ. Михаил Козлов иккӗмӗш ҫул следж-хоккейла вылять. Ку тапхӑрта чылай хулара пултӑм. Ҫакнашкал паха пӑра вара курманни пӗлтерет ҫамрӑк. Строительство ӗҫӗсене хоккей центрӗнче 2019-мӗш ҫулта тытӑннӑ. Палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртнӗ. Укҫа-тенкӗсемпе те пирӗн ун пек ыйтусем пулман, тавлашуллӑ пулман. Мӗн ылмаштармалла эпир вӑхӑтра пурте согласованный вӗсемпе ылмаштарса пынӑ. Манӑн внук хоккейла вылять. Вӑл ирхине хоккей выляссишӗн улттӑра тӑрса тухса каять. Малашне вӗсенчен кашниех спортсмен пуласшӑн-и вӑл е пӑр ҫинчи спорта кӑмӑллакан ҫеҫ-и, кунта килсе хӑй ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Спорт керменӗсем вара республикӑра малашне те ҫӗкленӗҫ. Ҫакнашкал центр ҫитес вӑхӑтра Ҫӗнӗ хула микрорайонта та пулӗ. Проектпа смета документацийӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Вӗсене экспертиза витӗр кӑларсан строительсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ӗҫе пикенӗҫ. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалласа республикӑри ача сачӗсем те виртуаллӑ майпа тӗрлӗ уяв ирттерчӗҫ. Вӗсенчен пӗри – чӑваш тумӗн куравӗ. Халӑхӑн пуян ҫи-пуҫӗпе, капӑрлӑх хатӗрӗсемпе хӑйсен шӑпӑрланӗсене Шупашкарти 106-мӗш ача сачӗ паллаштарчӗ. Чӑваш Ене 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ тени ахальтен мар. Асатте-асаннерен упранса юлнӑ ҫи-пуҫпа капӑрлӑх хатӗрӗсем, халӑх тумӗ ҫак пуянлӑха куҫ умне кӑларса тӑратма май парать пире. Хамӑрӑн историе шӑпах тӗрӗ, тум урлӑ вӗренмелле, палӑртаҫҫӗ Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакансем. Ҫак дефилене хатӗрленӗ чухне эпир чӑваш кӗписене ҫӗленӗ чухне ачасемпе те калаҫатпӑр. Вӗсене ҫак чӑваш кӗписене кӑтартатпӑр. Кӗпесене кӑтартнӑ чухне, костюмсене кӑтартнӑ чухне эпир вӗсене. Хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва, тӑван республикӑна юратма вӗрентетпӗр. Шӑпӑрлансем те килте ларнӑ вӑхӑтра ҫак куравран айккинче тӑрса ан юлччӑр тесе ача пахчинче тӑрӑшакансем вӗсене ҫи-пуҫпа тата ятарласа ӑсталакан илемлӗх хатӗрӗсемпе интернет уҫлӑхӗнче паллаштараҫҫӗ. Ҫак капӑрлӑха эпир ярмбомник техникипе хатӗрлерӗмӗр. Кунта чӑваш паллисене вырнаҫтартӑмӑр. Чуна парса ӑсталанӑ капӑрлӑх хатӗрӗсене вӗсем ача сачӗн таврашӗнчи йывӑҫсем ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Шӑпӑрлансем хальлӗхе ҫак илеме куҫпа курса киленеймеҫҫӗ пулин те, иртсе ҫӳрекене вара ку лапам хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелессе шанаҫҫӗ вӗсем. Ҫак кунсенче телекӗпер пулӑшнипе эпир сире ҫӗршывӑн, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсемпе курнӑҫтартӑмӑр. Аякри тӑвансем вара Чӑваш Республикинчи ӗҫсемпе паллашма пултарчӗҫ. Автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ купӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ те онлайн мелпе иртрӗ. Алина Сусметова корреспондент ҫӗнтерӳҫӗсемпе тӗл пулчӗ. Атӑл ҫийӗнчи тупӑшу. Ҫак ятпа иртрӗ купӑс калама юратакансен ӑмӑртӑвӗ. Паллах, ӑна онлайн мелпе хатӗрленӗ. Республикӑри халӑх пултарулӑх центрӗ тата туслӑх ҫурчӗ йӗркеленӗ тупӑшӑва 50 ӗҫ ҫитнӗ. Ку вӑл пирӗн республика пултаруллӑ та маттур кӗвӗ ӑстисемпе пуяннине кӑтартса парать. 18 ҫулти ҫамрӑксенче те, 90 ҫулти яш мучисенче те хуткупӑс выляса кӑна тӑрать. Элӗк, Вӑрнар, Патӑрьел, Ҫӗмӗрле тата ытти те. Пӗтӗмпе 17 районтан купӑсҫӑсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Чӑваш Енре иртекен ӑмӑртӑва Мари Элтан тата Мурманск облаҫӗнчен ӗҫсем ҫитнине те палӑртма кӑмӑллӑ. Халӑх йӑли-йӗркине сыхласа хӑварнӑшӑн, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлнӑшӑн, хӑйне евӗрлӗ купӑспа вылянӑшӑн. Пурӗ пилӗк номинацире районсенчи купӑсҫӑсем палӑрчӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫичӗ малти вырӑн пулчӗ. Атӑл ҫинчи тупӑшу ҫӗнтерӳҫи вара Шупашкар районӗнчи Тӑрӑнти Валерий Васильев. Пирӗн вырӑнти клуб заведующийӗ положение мана ярса пачӗ те ҫавӑнта пӑхса илнӗччӗ. Кайран ун ҫинчен мансах кайнӑ. Киле кайса чупса кайса купӑса туртса кӑларса чӑваш кӗпи тӑхӑнса клуб умне килсе ҫырса илтӗмӗр темиҫе тӗрлӗ ролик. Вот вӗсен икӗ роликне ярса патӑмӑр. Ҫак конкурса эпӗ ҫак купӑспа хутшӑннӑ. Ку купӑс ӗнтӗ ман питӗ вӑл сумлӑ шутланать. Маншӑн питӗ вӑл хаклӑ купӑс. Мӗншӗн тесен ӑна ман хамӑн ҫемье, ман юбилей ячӗпе парнеленӗ. Вот нумаях пулмасть. Ҫавӑнпа та эп тахҫанах ҫак купӑс ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Вот мана вӑл пӗрремӗш ҫӗнтерӳ тума пулӑшрӗ. Паллах, Валерий Павловича ҫӗнӗ купӑс кӑна мар, ачаран туптаннӑ ӑсталӑх та ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Вӑл купӑсҫӑсен йӑхне малалла тӑсать. Хӑйӗн пӗрремӗш купӑсне алла илнине паян та аван астӑвать. Чӳречерен пӑхса тӑратӑп. Ун чухне пӗр пилӗк-улттӑра ӗнтӗ эпӗ. Шкула кайман. Атте кӗрет. Ҫумӑр ҫӑвать питӗ вӑйлӑ. Аллинче хура чӑматан. Ун чухне пӗлмен-ха ӗнтӗ, мӗскер унта чӑматанра. Киле кӗчӗ те, уҫса кӑтартрӗ те унта купӑс. Пирӗн ҫемьере атте те вылянӑ, асатте те вылянӑ. Вот эпӗ ӗнтӗ вӗсен династине тетпӗр-и, малалла тӑсрӑм. Валерий Васильев профессине те кӗвӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсен Тӑрӑн шкулӗнче музыка предметне вӗрентнӗ. Паян кун та ачасене кӗвӗ илемлӗхне туйма хӑнӑхтарать. Пурнӑҫ шуха урхамах, чиккипеле чуптарать. Кӗмӗл сапре пуҫӑма пурпӗр чун уяв ыйтать. Уяв кӑмӑлӗ чуна ҫӗклерӗ пулсан эпир те сирӗнпе пӗрле савӑнатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер ҫулӑр.